ndabaramukije mwese abakunzi b'Urukundo gatatu TV, muraho murakomeye muribyura. Ndashima Imana ko yongeye kumpa umwanya wo kuvuga ibyayo. Bene data nshuti z'umusaraba, uyu munsi nje kubabwira ibyo nabonye binyuze mu nzozi. Ni mw'uku kwezi kwa gatatu. Reka manze senge. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndagushima ko wongeye mwami kumpa uwundi mwanya wo kuvuga ibyawe. Ndakwinginze Uwiteka Mana, umugisha umuntu ari we wese ari bwumve bino ngiye kubabwira. Mana bibahembure. Urakoze Kristo, ndirukanye imyuka mibi mu izina rya Yesu Kristo. Ndasabye Uwiteka Mana Nyiringabo, nduhikire umwuka wera maze anshigikire. Nsabye nizeye ko bikoze mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Bene data nshuti z'umusaraba, ntago nibuka umunsi ariko ni mw'uku kwezi kwa gatatu. Narasinziriye mbona umumama arimwo arigisha asemerera avuga ati Yesu araje. Nanjye ako kanya ndi mu nzozi canibona ndiko ndavuga ubutumwa, ndiko ndabwira abantu Yesu araje. Kandi cyambona ndiko ndababwira ko ibyorezo hagiye kuza ibyorezo. Izo nzozi canda zivamwo. Mw'iryo joro nyene ndasubira kandi ndasinzira, mbona umumama wundi atari wa wundi nabonye ubwa mbere. Uwo wundi mumama arambwira, wewe yarambwiye ngewe, ntago yarimwe arigisha abandi, yari karabwira ngewe. Mbona arambwiye ndi mu nzozi kandi ambwira ko Yesu aje. Maze nawe aravuga ko ibyorezo biri imbere, hagiye kuza ibindi byorezo. Bene data nshuti z'umusaraba, naciye mva mu nzozi. Nukuri Yesu Kristo araje. Araje, mureke gufyinata, mureke kudamarara, araje. Muri Matayo igice 3 ku murongo wa 2 niho havuga ngo nimwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Yohani umubatizi niwe yabivuze. Nanjye nkaba ndikunda semerera mbwira abantu mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Bene data, murashobora kuba mwarabyumvishije n'ahandi cyangwa se mukaba mutarabyumva, ariko ndiza neza ko mumaze igihe mubyumva n'ahandi. Bene data, Yesu araje kandi ntagatinze. Buri muntu niyikontorore ku gatwe kiwe, buri muntu niyirebe ku ruhande rwiwe. Mwene data, umugeni ahari hose yama yiteguye. Umugeni ahari hose yama ariko arapanga ashaka ibintu nyene azashingirwana. Umugeni ahari hose yama arindiriye umukwe. Bene data, nimwitegure. Niba utarihana niwihane, kuko Yesu Kristo araje vuba cyane. Nimwihane bene data. Ikindi, uwo mumama yambwiye ko ibyorezo biri imbere. Nanjye ubwanjye ndi mu nzozi mbona ndiko ndigisha abantu, ndababwira ko hagiye kuza ibyorezo. Imbere hari ibyorezo, imbere ni habi, imbere ntago ari heza. Nimwihane. Icyo Imana ishaka no gukiranuka. kandi ndababwire umuntu natihana nta juru afite.
maze mwene data muranyumviriza, urupfu rashobora gutanga Yesu rukaza, kandi murabona ko urupfu ruguma rutwara abantu buri mwanya. Urupfu ni rwaza rugasanga utiteguye, wumva utorimbuka. Nimugaruke ku Mana, mwihane, mwitegurire umukwe. Muribuka umugani w'inkumi 10, 5 bari ibigoryi, abandi 5 bari abanyabwenge. 5 b'ibigoryi mbese barafite amatara yabo, bari mu matara, mu bukoroboyi harimo amavuta, ariko ku ruhande ntabwo bari bafite amavuta ku ruhande. Ntabwo biyumviriye ko ayo mavuta ari mu iryo tara ko ashobora gushira, ariko abanyabwenge bo bari bafite amavuta ku ruhande, kubera ko bari bazi ko ayo ari mu itara ashobora kurangira bagashamwa yandi. Kandi abo bose bari barindiriye umukwe. Harageze igihe rero aba bakobwa bose basinzira. Bamaze gusinzira, umukwe yaratevye atinze gatoya, maze bamaze gusinzira haca humvikana kamo hanze ko umukwaje. Babakobwa bose barabyuka. Bamaze kuvyuka, babandi 5 basanga amavuta yabashiranye, bamwe b'ibigoryi bijuju. Babandi b'abanyabwenge bari bagifite amavuta yabo. Bya bigoryi bisaba abanyabwenge ngo babahe amavuta. Abanyabwenge babwira ati nimugende mu bahanjuzi, gende kwishakira. Bene data, bya bijuju birasohoka biragenda. Bigisohoka, umukwe barashitse. Amaze gushika arinjira, urugi rurakingwa. Bene data, bya bigoryi bigarutse birakomanga, maze umukwe arabihakana. Bene data, mwame muri maso kuko mutazi umunsi n'isaha. Umwami Yesu ntabwo yavuze igihe n'umunsi, ariko ijambo riguma rigaruka, ubuhanuzi buguma bugaruka ko Yesu Kristo aje. Abo bakobwa 10 ntabwo bari babwiwe isaha umukwe ari buzire. Umukwe yaje igihe abo mbese bari basinziriye. Bene data, uwuri n'ugutwi niyumve icyo umwuka abwira ishengero. Subiremwo, uwuri n'ugutwi niyumve icyo umwuka abwira ishengero. Yesu Kristo nabaha umugisha. Reka nsenge. Uwiteka Mana, ndagushima kuri ijambo duhaye. Ndakwingize mwami umugisha umuntu wari wese, ugendera umuntu wari wese ari bubyumvirize. Sabyo magambo make nize kubikoze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Uwiteka Imana nabaha umugisha kandi abagire neza, amen.